Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kesempatan kepada kita untuk kita bersama-sama berada dalam siaran bagi meneruskan penghayatan kita surah Al-Infitar, yang mana insya-Allah pada siaran kali ini kita akan mula memasuki kelompok yang baru, kelompok di mana Allah Subhanahu wa taala menerusi surah Al-Infitar ini menjelaskan tentang ganjaran yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang bergelar al-abrar, orang-orang yang baik, dan satu lagi, orang-orang yang dinamakan sebagai al-fujjar, orang-orang yang kalau tadi baik, yang al-fujjar ini yang tak baik, orang-orang yang mengisikan kehidupannya di dunia ini dengan perkara-perkara yang akhirnya menyebabkan ia terjerumus ke dalam al-jahim, ke dalam neraka yang penuh dengan azab siksaan. Iaitu kelompok ayat yang bermula dari ayat yang ke-13. InsyaAllah kita menyelongkar, kita menghayati ayat 13 ini dulu untuk kita lebih mengenali siapakah mereka ini, orang-orang yang dinamakan al-abrar. Allahumma ya Allah, mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan orang-orang yang al-abrar ini. Allahumma amin. Firman Allah Subhanahu wa taala ayat 13 surah Al-Infitar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal abrara lafi na'im. Sesungguhnya, kata Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang al-abrar, yang berbuat baik, ataupun satu lagi terjemahan, orang-orang yang berbuat bakti, mereka ini lafi na'im, tetap berada dalam syurga yang penuh nikmat. Ayat 13 ini, jamaah yang dirahmati Allah, Allah tak menamakan di dalam syurga, tapi Allah menyebutkan lafi na'im, iaitu berada di dalam tempat yang penuh dengan nikmat. Kalau kehidupan di akhirat nanti, tempat yang penuh nikmat tak ada lain lah, mesti syurga Allah. Sesungguhnya orang-orang yang berbuat baik, orang-orang yang berbakti, orang-orang yang al-abrar, lafi na'im, pasti berada dalam syurga yang penuh nikmat. Ini ayat 13. Kita selongkar ayat 13 ini dulu, para jamaah yang dirahmati Allah. Kita ingin lebih dekat mengenali orang-orang yang dinamakan al-abrar. Al-abrar adalah orang-orang yang melakukan al-bir. Bir ini adalah kebaikan. Jadi al-abrar adalah orang-orang yang berbuat ataupun yang melakukan al-bir, yang melakukan kebaikan.
Siapa mereka? Itulah seperti mana yang kita sebutkan tadi. Mudah-mudahan kita dapat mengusahakan dan kita akhirnya tergolong dalam golongan orang-orang yang al-abrar ini, yang Allah menempatkan al-abrar ini, orang-orang yang berbuat baik ini, dalam syurga. Sebab kita ingin pastikanlah, mudah-mudahan amalan yang kita lakukan, hatta ibadah yang kita usahakan, menepati syariat dan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Sebab al-maklum sajalah, kita sedia maklum, kadang-kadang sesuatu itu bagi kita ia baik, mungkin bagi orang lain dia tak baik. Mungkin laptop ini baik bagi saya, tapi bagi orang lain ia kurang baik, kualitinya tak seberapa, ada yang lebih baik. So ini biasa dalam kehidupan. So apakah nilai kebaikan itu di sisi Allah Subhanahu wa taala pula? Inilah yang kita harapkan, mudah-mudahan kebaikan yang kita usahakan itu menepati apa yang Allah Subhanahu wa taala telah landaskan, telah garis pandukan. Yuk kita kenali. Antaranya yang mungkin boleh kita selongkar, sebab orang-orang yang al-abrar ni Allah firmankan dalam Al-Quran begitu banyak sekali, di beberapa tempat. Dalam surah Al-Insan, bermula dari ayat 5, Allah berfirman menjelaskan orang-orang yang al-abrar ini, innal abrara yashrabuna min ka'sin, sesungguhnya orang-orang yang berbuat baik, yang membuat kebajikan, yang berbakti ini, al-abrar ini, yashrabuna min ka'sin, akan meminum dari piala ka'sin, piala ataupun bekas minuman yang cukup istimewa ini, kana mizajuha kafura, yang mana jenis minuman ini bercampur dengan kafur, iaitu bahan yang sedap dirasakan, lazat untuk dinikmati, minuman yang dapat menghilangkan dahaga, hatta aromanya saja cukup menyelerakan. Allah huraikan selanjutnya di ayat yang ke-6, mereka orang-orang al-abrar ini, sesungguhnya orang-orang al-abrar ini minum daripada bekas, yang mana campuran minuman itu adalah kafura. Termasuklah ayat yang ke-6 yang Allah firmankan dari surah Al-Insan ini, ainan yashrabu biha, iaitu sebuah mata air. Maknanya air ini bukan air pahit, bukan air daripada sungai yang mungkin bercampur dengan lumut, dengan kotoran mungkin, ataupun air yang dah tercemar. Sebaliknya, ainan, iaitu air mata air yang fresh keluar daripada tanah, yashrabu biha, yang diminum olehnya air itu tadi, ibadullah, hamba-hamba Allah, yufajjirunaha tafjira, yang mana mereka ini boleh mengalirkannya
dengan aliran yang semudah-mudahnya menurut kemahuan mereka. Air itu keluar ibarat kalaulah sebuah paip air yang kita buka tu mungkin paipnya itu terlalu kecil, so kita besarkan, jadi keluar terlalu besar pula, kita kecilkan semula, kita adjust lah kata orang tu, sesuai dengan keperluan kita. Kita nak cepat, kita buka besar, air yang ditadah, yang ditakungkan, cepatlah. So maknanya kita boleh kontrol. Begitulah juga dengan ainan ini, air mata air yang mengalir ini, yang kita minum boleh mengikut kehendak kita, kemahuan kita. Namun yang penting di sini, yang ingin kita lihat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, menerusi dua ayat ini, Allah menggandingkan di surah Al-Insan ayat 5 dan 6 ni, Allah menggandingkan orang-orang yang al-abrar ini di ayat yang kelima. Di ayat yang keenam Allah menamakan mereka ini sebagai ibadullah, hamba-hamba Allah. Jadi orang-orang yang al-abrar yang ingin kita kenali antara lain adalah mereka ini adalah ibadullah, hamba-hamba Allah yang mengabdikan diri mereka kepada Allah, yang mana bila Allah suruh mereka buat, walaupun mereka merasakan, ya Allah, aku dah penat lah balik kerja ni, rasa nak terus lepak aje lah, dan sebagainya. Tapi teringat belum solat, contoh, belum solat, dia solat dulu, dia usahakan solatnya itu solat yang terbaik, sebagaimana Nabi pernah mengingatkan, jadikanlah solat, yang bermaksudlah tu pesanan Nabi, jadikanlah setiap solat kamu itu sebagai solat yang terakhir. Seakan-akan kita solat zuhur hari ini, mungkin umur kita hanya sempat solat zuhur saja, asar nanti kita dah tak ada lagi, masuk asar kita dah tak ada lagi, kita dah tak dapat solat, orang pula solatkan kita mungkin. Jadi patuh kepada perintah Allah, dia sebagai hamba, dia suka pada sesuatu, tetapi yang dia suka tu Allah kata don't, jangan. Allah larang, dia tak buat. Dia tak buat walaupun dia, ialah nafsunya itu inginkan apa yang Allah larang itu, tetapi kerana sebagai seorang hamba kepada Allah, dia patuh. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini hamba-hamba Allah. Dan selain daripada itu, di banyak ayat, hamba-hamba Allah ini juga digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang bukan saja mengusahakan solatnya itu solat yang terbaik, malah kehidupannya, malah tutur katanya, malah setiap perbuatannya, malah dalam apa bentuk pergaulannya dengan sesama makhluk Allah yang lain juga baik. Dia bukan hanya setakat hamba Allah yang duduk one corner dan berzikir kepada Allah, solatnya tak henti-henti, tapi apa nak terjadi pada keluarganya, tunggang langgang ke apa ke, lantaklah korang.
Apa yang terjadi kepada masyarakatnya dia buat tak tahu aja. Yang penting aku fikir aku nanti nak masuk syurga. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bukankah ada di sana hadis Nabi yang mana maksudnya seseorang ayah tu dah hampir-hampir saja nak masuk syurga. Tapi bila mana nak dimasukkan ke dalam syurga, tak ada malaikat yang menahan. Bawa seseorang, yang orang yang dibawa tu rupanya adalah anaknya. Dan mengklaim si ayah ini, anak ini buat pengakuan si ayah ini tidak menjalankan tanggungjawabnya sebagai ayah. Ya, memang amalannya itu boleh menempatkan ia di dalam syurga, tapi pendidikan yang diberikan kepada keluarganya, tanggungjawabnya terhadap keluarganya menyebabkan ia terhalang dari masuk syurga. So ini bermakna kita dalam kehidupan kita, kita juga ada tanggungjawab dan kewajipan kita terhadap orang lain untuk menjadi hamba Allah yang soleh, untuk menjadi ibadullah, hamba-hamba Allah yang bergelar al-abrar, orang-orang yang berbuat kebaikan. Dan juga ada hadis yang lain kan, yang juga bermaksud, kita pun sama-sama sedia maklum, hadis yang biasa kita dengar. Seorang itu datang di hari akhirat nanti dengan pahala solatnya, pahala puasanya, pahala macam-macam ni banyak sekali. Kalau boleh tanpa ada kota, dia nak pergi haji tiap-tiap tahun. Kalau orang panggil dia Pak Haji, tak tahu berapa kali lah. Pak Haji, Haji, berapa banyak kali lah. So, amalan dia yang ini, ibadah dia yang ini, Masya Allah hebat. Tapi bila mana nak dimasukkan ke dalam syurga, ia menjadi muflis. Orang yang bankruptcy. Orang muflis. Sebab pahala yang dia bawanya itu habis. Kenapa? Sebab dia mendustakan orang ini, dia menipu orang ini, dia fitnah orang ini, macam-macam. Maknanya ia terkait dengan bagaimana pergaulan kita dengan hamba Allah yang lain. Ini ibadullah. Ini al-abrar. Orang-orang yang baik solatnya, baik juga tutur katanya. Baik puasanya, baik juga tindak tanduk serta akhlaknya. Baik tanggungjawabnya terhadap Allah, baik juga tanggungjawabnya terhadap sesama manusia. So, dapat kita simpulkan, hamba Allah itu, ibadullah ini, yang berequal, yang seerti dengan al-abrar, seorang hamba itu bukan hanya memikirkan perhambaannya saja semata-mata terhadap Allah, tapi dalam waktu yang sama ia turut menyelesaikan masalah hamba yang lain agar juga menikmati hidup sebagai hamba Allah. Dia bukan hanya setakat fikirkan dirinya sendiri, perhambaan dirinya, ibadah dia kepada Allah, tapi dia turut sama menyelesaikan masalah hamba yang lain, turut membantu hamba Allah yang lain untuk menjadi hamba Allah sama seperti dia. Maka al-abrar dan ibadullah ini di ayat 5 dan 6 surah Al-Insan ini digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana orang-orang ini di ayat 13 surah Al-Infitar yang sedang kita perkatakan, yang sedang kita hayati ini, lafi na'im, berada dalam syurga yang penuh nikmat.
hamba Allah ataupun al-abrar yang bila dia mencari rezeki untuk dia manfaatkan, untuk keperluan dia. Tapi rezeki yang dia cari bukan setakat untuk ia manfaatkan semata-mata, untuk makan, minum, hidup dia saja, tapi untuk dia infakkan juga. Contoh, ilmu yang ia miliki. Dia belajar pandai-pandai. Masya Allah. Untuk diamalkan. Betul. Tapi ibadullah al-abrar ini, bila dia memiliki ilmu, bukan sekadar untuk ia amalkan saja, tapi juga ilmu ini untuk diperkongsikan. 3 amalan, kata Nabi, maksudnya, yang tidak akan terputus walaupun seseorang anak Adam itu meninggal dunia. Antaranya apa? Ilmu yang yuntafa'u bih, yang dimanfaatkan. Maksud dimanfaatkan bukan sekadar untuk diamalkan saja, tapi juga ia perkongsikan kepada orang lain. Kalau kita hayati lebih mendalam sedikit orang-orang yang ditempatkan oleh Allah di ayat 13 surah Al-Infitar ini, orang-orang al-abrar ini yang ditempatkan di dalam syurga ini, ciri seorang hamba ibadullah, ibadur rahman ini, Allah perincikan dalam soal bagaimana kehidupan mereka ini, bagaimana pergaulan mereka terhadap orang lain. Allah firmankan, yang boleh para jamaah sama-sama merujuknya, surah Al-Furqan ayat 63. Wa ibadur rahman, dan hamba-hamba Allah yang bersifat pengasih, Ar-Rahman ini. Siapa mereka? Orang-orang yang wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Mereka yang berjalan di muka bumi ini dengan penuh sopan santun. Hauna, dengan penuh lembut, sopan santun. Wa idza khatabahumul jahiluna, apabila orang-orang yang berkelakuan kurang adab, orang-orang jahil, maknanya orang-orang ini mengeluarkan kata-kata yang kurang baik kepadanya. Orang-orang ini yang diistilahkan sebagai orang-orang yang jahil ini mengherdiknya, memarahinya, malah melakukan sesuatu yang ia tidak senangi. Qalu salama. Bila dia berhadapan dengan orang-orang seperti ini, orang-orang ibadur rahman, ibadullah al-abrar ini, orang-orang yang baik ini, hamba-hamba Allah yang baik ini, mereka menjawab dengan perkataan yang selamat daripada menyakitkan orang yang menyakitkan dia. Maknanya dia tidak balas balik seperti mana orang itu cakap. Orang itu maki hamun dia, dia tidak akan maki hamun orang tu. Orang tu mengeluarkan kata-kata yang kesat, yang menyinggung perasaannya, dia tetap mengawal, malah ia memberikan ataupun memberikan respon dengan cara yang sopan, dengan cara yang baik. Sebab dia tak nak jadi equal, jadi sama seperti mereka. Orang kalau keluarkan kata-kata yang tak baik kepada kita, kita balas dengan kata-kata yang tak baik kepada dia, bermakna dia dengan kita is equal, sama, tak ada beza. Lafi na'im. Balik ke ayat 13 surah Al-Infitar ini, berada dalam syurga yang penuh nikmat. Syurga yang mana, kalau dari sudut bahasa lah, apa yang dimaksudkan dengan nikmat ini, kalau bila dipandang ia cantik. Ini nikmat, cantik pada pandangan. Kalau
pada pendengaran pula. Sunyi. Sunyi. Taklah riuh rendah. Bingit dan sebagainya. Keadaan pula tenang. Ini juga makna nikmat, iaitu tenang pada keadaan. Untuk udara pula, kita panas, kan tak nyaman. Kita on aircon. Aircon pula yang kita onkan tu, ya Allah, macam nak masukkan kita dalam fridge. Sejuk pun tak nyaman juga. Jadi kalau untuk udara, nikmat itu adalah nyaman. Nyaman pada udara. Makan minum pula. Ini memang selalu contoh kita yang tak terlepas. Makan minum pula. Sedap. Sedap. Menyelerakan. Dan bagi perasaan, ia menggembirakan. Jadi inilah nikmat. Cantik pada pandangan, sunyi pada pendengaran, tenang pada keadaan, nyaman pada udara, sedap pada makan dan minum, dan gembira pada perasaan. Kalau disenaraikan, ada lagi tak yang tak cukup? Ada lagi tak? Mungkin kalau kat dunia ni, kita berada dalam satu suasana ataupun keadaan itu tenang, tapi perasaan kita bergolak. Ketenangan di luar yang kita nampak, yang ada kita berada di dalamnya, itu di luar tubuh badan kita, di luar perasaan kita. Perasaan kita bergolak. Itu di dunia. Tapi kalau apa yang Allah firmankan, lafi na'im, berada dalam penuh keadaan penuh nikmat, tempat yang penuh nikmat, syurga ni, dia meliputi semua. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebab itulah bila ada di dunia ini keadaan-keadaan yang mungkin memaksa kita, yang mana kita ini mungkin dapat yang A, B, tapi yang C kita tak dapat. Umpamanya, kita, contoh saja, kita dikurniakan anak, tapi semua laki-laki. Masih nak anak perempuan kan? Yes. Anak perempuan semua. Ada 5 orang. Contoh saja. Tapi tak ada anak lelaki. Pun kita masih merasakan kurang. Masih merasakan, yelah, semua anak-anak aku di perempuan saja. Maknanya nanti aku ni tak ada menantu perempuan lah. Menantu lelaki je lah. Contoh. Ataupun ada anak, Masya Allah, baik tingkah laku, kita asuh, kita didik anak-anak yang penuh sopan, penuh tanggungjawab, walhamdulillah. Tapi pelajaran mungkin tak tinggi mana. Contoh Contoh. Ada saja yang tak perfect di dunia ini. Tak mengapa. Kita sabar, kita reda dengan apa yang Allah kurniakan kepada kita, dan kita sedapat mungkin usahakan yang terbaik mengikut kadar kemampuan kita sebagai hamba kepada Allah. Itulah mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang abrar. So, masa di dunia ini mungkin ada yang tak cukup, ada yang kurang, ada yang tak sempurna. Tapi bila berada dalam lafi na'im, dalam keadaan yang penuh nikmat di syurga Allah nanti, semuanya cukup.
Semuanya cukup. Kita family man mungkin suka pergi ke mana-mana dengan anak isteri, dengan family kita. Di syurga nanti, mereka, kita ini mudah-mudahan berkumpul bersama. Anak isteri yang soleh, solehah ni dikumpulkan oleh Allah di syurganya yang penuh nikmat. Tak ada yang kurang kalau di syurga ni. Jadi mudah-mudahanlah kita tergolong dalam golongan orang-orang yang dapat mengusahakan dirinya untuk menjadi orang-orang yang al-abrar, hamba-hamba Allah, yang mana hamba-hamba Allah ini bukan hanya sekadar memikirkan tentang solatnya, puasanya, iaitu ibadah-ibadah persendiriannya sahaja. Tapi di balik itu, ibadah yang lebih luas, berbuat baik terhadap sesama manusia, turut membantu menyelesaikan masalah-masalah yang ditanggung oleh manusia, adalah juga merupakan ibadah-ibadah yang dapat diusahakan, insya-Allah, mengikut kadar kemampuan masing-masing. Insya-Allah ayat yang seterusnya, orang-orang yang al-fujjar pula, akan kita hayati. Ayat 14. Wa innal fujjara lafi jahim. Dan sesungguhnya orang-orang yang bersalah bertempat di dalam neraka. Neraka yang penuh azab Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita daripadanya. Dan insya-Allah ayat 14 ini akan sama-sama kita hayatinya dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih di atas kesudian bersama-sama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.